fawr o flaen arbenigwyr y Lle Gwisgo, sef Trawsnewid steil non-Evan sy'n derbyn MBE. Wedi cael gwneud ei gwallt, mae'n amser am y gweddill. Nesa, y wisg. Beth am i ni gasglu cwbl o eitemau nawr, a wedi drio'n ymlaen, a wedyn gobeithio na ni ffeindio rhywbeth arall. Gret, edrych mlaen. Tro gyntaf i gwrdd yn on, o'n i'n gallu gweld bod hi'n very sporty ac yn hoffi chwaraeon i'r eithaf, ond o'n i'n meddwl bod rhaid fi ddangos ochr arall iddi. Mae hwnna'n addas falle. Mae hwnna'n hyfryd. O, mae hwnna'n smart. Mae hwnna'n hyfryd. Ond mae'n lliwsgo hwnna, mae trowsus i fatio fe hefyd. Y peth pwysigau fi yw bod hi yn hapus ac yn fforddus y beth mae'n gwisgo. O, no, mae'n hyfryd! Ie, fi'n hoffi bod yn dod mewn yn y canol, a bod yn dod allan, mae'n jyst yn siwt o siap i fwy. Mae'n fe'n hyfryd, mae'n ffito ti fel maneg. Mae e. Connie, gwisgrif 2, beth ti'n meddwl o hwn? Neis, mae yn smart, a mae mwy ysgafn o'r llall. O di, ddim mor gynnes chwaith. Ddim mor gynnes. O, mae hwnna'n hyfryd. Ti'n pan fi'n hoffi hwn achos mae'r trwser yn rili gyfforddus, a jacket, a fi'n hoffi'r siap gyda'r sgwydau. Odi. A mae mwy fi, fi'n jyst yn teimlo mwy fel fi yn hwn. Connie, yr un ola? Beth ti'n meddwl? Fi'n meddwl bod e'n hyfryd. Mae'n eich neis o'r cor o lan. Odi, mae e. Fi'n hoffi hwn hefyd achos bod y llwysiau byr. Pa'n ti'n mynd i benderfynu? Wel, fi'n hoffi nhw gyd, felly... O, fi'n falch i gweld ti'n lygo po fi. A byddwn ni byth i trio pethau fel hyn o'r blaen, ond fi'n dwlu ar pob dim. Ti'n mor hapus. Felly, bydd rhaid i fi feddwl a... Ddwys nawr, i fel pa'n ti'n lygo. Ie. Clayton, colir. Helo, Non. Helo, shwmai? Good, diolch. Fi di Clayton a fi sy'n gyfrifol heddiw am dy golir. Pan nes i weld Non am y tro cynta, yn amlwg y tan yw'r peth sy'n sefyll mas. Fi ddim eisiau bod yn gas iawn, ond oedd e'n dywyll iawn, fath o bwt lledr. Oce, felly ni'n symud mlaen i'r ymranau ffug. Ti byth ti gwisgo rai? Na. Gwisgo nhw, so beth ti gweld nhw, fi ddim yn gwisgo nhw. Nath yr amranau ffug fi'n meddwl wneud y gwahaniaeth mwyaf. Nath nhw jyst agor y llygad hi lan loads. Waw, fi'n edrych fel Charles Cole. I wish. Ti beth yn gwisgo rai? Ydw, 3 par far elfer pan fi'n mynd mas. Fi'n edrych fel person gwahanol. Fi'n amlwg ddim yn gwneud digon o ymdrech. Fi'n ela gomod amser yn y gym. Pa lliw bys yn gwell dy ti, ti'n meddwl? Be, coch neu coch? Oce, beth ti'n meddwl? Waw! Dwlu yna fe. Diolch yn fawr, ti'n amazing. Ie, beth oedd Non yn feddwl go iawn? Nath i wrando'r yn arbenigwyr neu ath i ffordd ei hun? Fi wedi cadw peth o'r wisg roiodd cadu i fi mewn. Fi wedi newid y top ddu i'r top coch. Fi wedi cadw'r jacket a'r trwser palazzo, felly hapus iawn gyda'r wisg. Fi wedi cadw peth o'r gwallt lawr fel nath David wneud e. Ond fi wedi cael y braids i dod i nôl mewn yn y cefn ac ar yr ochr. O'n i jyst yn mynd teimlo'n gyfforddus gyda'r gwallt i gyd lawr. Felly fi'n teimlo'n gyfforddus ac yn smart, ond fi'n teimlo fel fi hefyd, felly hapus iawn gyda'r wisg.